Pasti kan, pasti. Aku pasti, kemarin Bangli. Kita berikan tepuk tangan yang meriah dan kita saksikan. Inilah dia persembahan drama gong Sancaya Bangli Era Baru. Selamat menyaksikan. Ida dané para pamiarsa sareng sami. Sadurungé sesolahan puniki pacang kawitin, pinaka riin lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Cek, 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 cek. Atur panganjali. Pinaka panglantur sembah saking Sekaa Drama Gong Sancaya Bangli Era Baru. Rumasa angayu bagia parimanah titiang. Ri kanjekan nyanggra rahina pangupahayu pangrestu jagat Bangli. Sané kaping domas peleputus. Warsa masih 2020. Taler. Malarapan saking pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang murdaning jagat Bangli, sida antuk ngaturang carita katingal. Sadurung punika, banget titiang nglungsur agung ngrena sinampura. Apan janten tuna luih, munyuk lungsur atur titiang ngaturang carita puniki. Pamekas sakananing maka kirang langkung ipun suéca ugi ngaksamaya. Para pamiarsa sinamian, mungguing carita sané praya katur mangkin, boya nénten kios. Inggih punika. Inggih punika pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Kirang. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Lédang arsa ida dané aturin titiang nyaksiang malih abos-bos. Dumadak. Saking asung wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang. Ledangin pangarsan Ida Dané sareng sami. Duaning ketametan titiang kalangkung satuan luwih. Kunang-kunang anarung sasi. Agung pangaptin titiang. Gumanti nglungsur pawarah-pawarah. Piteket-piteket. Ring sang maraga sujana kinucap pradnyan sajeroning drama gong. Lamakané wénten anggén titiang sesuluh nglanturang pamargi kapungkur. Ida dané pamiarsa sinamian. Kadi asapunika pangaksaman titiang. Maka wasananing atur, jurang pangkung wates pura, kirang langkung nunas pangampura. Selati adat Taman Bali Gaga Prayu lan Banjar Kubu, ngulati Bangli jaya lan rahayu menuju Bangli era baru. Om Santi, Santi, Santi. Om. Alon-alon. Diastun alon-alon, tetapi alon-alon bisa terwujud. Tapi mawinan sida terwujud alon-alon, punika sami sangkaning dana. Tapi nika dana arta. Sangkaning dana, sangkaning arta, prasida alon-alon duéné terwujud untuk rekreasi masyarakat Bangli luar biasa. Kepucangan nganeng dadong beli és di Taman Bali. Tepuk tangannya dong, suksesnya Pemda Bangli. Lampu penerangan jalan, wih, Déwa Ratu, sakadi wakil Pak Bupati. Wakil Pak Bupati nih, sami ampun nyala, diar. Duaning sampun pemerintah duéné bekerja untuk rakyatnya, mangkin titiang nunas ring semeton Bangli sareng sami ngiring kilitang pasemetonané mangda sagilik saguluk sabayan takut. Napi carané? Bénjangan semeton duéné wénten ring luar daerah, wénten ring luar provinsi, wénten ring luar negeri. Napi carané ngélingin semeton mangda semetoné ritatkala manggihin pakéweh ngiring bantu. Napi anggén nika? Cihna. Sané anggén cihna dialék iriki ring Bangli makéh pisan. Yén ring Songan lén dialék. Yén wénten manggihin semeton ring Songan, jagi luak jani kira. Aduh, mén aku yang aku siap, aku siap ayu. Semeton ring Songan nika. Élingang bantu yén manggihin pakéweh. Yén jati éling ring semeton. Yén semetoné bagian kauh susut. Sios nika. Paon dah lalu yan. Sing ada nasi témoké daging. Témok daging nasi. Semeton kauh tuh. Yén bagian ting désa, lén nika. Baju ni nyek wayang, cek mantep kok. Pas dijodohké di wayang. Nah, nika sampun élingang. Yén di bagian Taman Bali, luas dajané tajeni. Nika Taman Bali, bantu semeton duéné. Sampunang kutanga manggihin pakéweh. Pang ten kasengguh jagat Bangli buduh-buduh. Oh, duaning sampun ketah niki jagat Bangli buduh-buduh, pang ten ketah jagat Bangli buduh-buduh, punapi ento? Padahal nak di Bangli kan ada buduh. Né buduh bisa di Gianyar, ampura, Pak. Bupati. Bisa ring Tabanan buduh kirim ke Bangli. Ah, kalau masyarakat Bangli buduh-buduh lah. Dan ada mangkin sampun era baru. Ngiring. Salam era baru, salam ngiring metengi bapak-bapak, sané wangiang titiang Pak Gubernur, sampun ledang rauhin suksma dahat. Pak Gianyar, oh, Pak Gianyar, ampura. Pak Bupati Gianyar, sampun ledang rauh. Pak Bupati Tabanan, Pak Bupati Karangasem. Ngiring. Titiang nunas salam Bangli. Ngiring, metengi jebos nunas ledang titiang. Suksma, Pak. Ngiring, metengi jebos. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Alih, awatin. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Stop. Dukungan ini sangat kita hormati, luar biasa. Eh, aja I Perak, dia mau dibilang kayu hijau lah, aku udah I Perak. Nah. Nah. Sing nawang lek. Uling Ida lega ci dadi pregina. Mesti Ratu. Bupati Gianyar, gubernur raga di Bali to. Aduh. Lekang iban kini era baru jadi kinu era saput kini, nagih ngutah. Wék, wék. Kéné cang lah, kéné agon cang. Mira. Tumbén cang ngigel jani. Oh. Dini di alun-alun Bangli. Cucuné matakon. Engkén? Kéra, kéra, kaida kéra. Kar ngigel di alun-alun Bangli. Oh. Kar ngalih belin baas. Kar ngalih belin baas, engkén keneh ci? Binyep, suud ngigel kan maan pis. Ah, yén maan pis, apa tawang ci? Oh, sing maan pis, ci. Berpartisipasi di ulang tahun Bangli yang ke-118. Sing maan pis, ci. Yén maan ci pis. Ngléklék cang ngigel dini. Ini matuk pipis kan, ci? Nah, sing yo bango. Bango pipis binyep. Ketua pasebané daging cang pis. Sing ada pis. Sing ada pis. Sing ada. Né Pak Bupati gén cang pis. Pak Bupati, Pak Gubernur, liunan kéto cang. Oh, Pak Bupati ada dana, ada harta. Mau puno pis. Oh, saput baru kesan. Bé Ratu ra, ra. Léklék ci aruh. Ci ngigel di alun-alun né. Adi ci makaos selem ra? Kaos selem. Ni Ratu, majiket selem. Aduh, ra, ra. Yén dadi pregina da nganggo jiket. Benehné, yén nganggo pregina cukup rompi lah, saput kamen. Ané kén noti rompi. Ni, ni jiket. Cang gelem apa ci gelem? Kén maksud ci no? Cai né gelem. Adi cang orang. Matan ciné né gelem. Adi tau. Betawang kulitné orang ci ngagon kaos selem, kan matan ciné né gelem. Kulit né. Kulit. Aduh, ra, ra. Nah, masa cang keniban selem, cai putih. Oh, putih mula cang. Cang matakon kén cai. Apa takon ci? Kén saktiané putih kéné selem? Oh, pasti né putih. Ané putih. Jero mangku pasti sakti. Ané putih sakti. Oh, pasti to. Sing gugun cang nu saktiané selem-selem kéné. Ija ada unduk. Cai nagih bukti. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majonang taluh putih. Yén siap putih, nyidang majonang taluh selem. Amayang. Cai awak pregina mara ibi. Cang dadi pregina di Bangli uli taun 80. Oh. Dadi pregina, pang tawang ci lilit sepur dah sing dadi. Dadi pregina uling Tahun 8, sing ada sepur. Di Bali tadi ada sepur. Adi ba tahun 80 ci dadi pragina, nu ci panganggon ci mirat wék-wék kéné. Ciné cang ngelah, ciné anggon cang. Aja cara munyin ciné, cang pragina mara ibi. Kuala cang Pak Bupati nelpon cang. Pak Bupati? Ini baos Pak Bupati. Wayan Gulik, sarengin ja Érak ngigel di panggung. Itu raos Pak Bupati. Pak Bupati. Yang khawatir Pak I Érak mati yang di panggung. Pak Bupati seken ngomong raos gitu. Pak Bupati orang ci ngomong, wih. Wangi yang ci. Bupati nu nyaman cang tuh. Gitu. Tuh cang sangtut, cai jeg seken, cai, cai. Cang nak sang guru nih. Bupati nu sang oman, cai sangtut, sang oman, kan adi tuh. Oh, berarti ci sang guru nih. Cang nak memisan, cang ajak bupati nih. Hah? Ajak sang oman memisan. Oh, dong, memisan ci. Memisan. Jani jumah, oh, jumah di Sulahan ngaé sanggah. Ngaé sanggah. Nu papané ben ada, ben ada raos guruné. Kéngkén. Pada, pada, tentu ya papané. Apa yang mulai anggon sanggah jumah? Itu. Oh, memisan. Memisan. Memisan tadi udah ada yang gurun ciné. Nah, bungit panggungnya apa ci nyusuk-nyusuk begini. Aduh. Oh, ben, nyusuk aja. Ben, betakon cang malu nih. Oh, nah, apa takon? Uling pidan ci tuh mula cita-cita ci dadi pragina lah, dadi pelawak. Sing. Hah? Cita-cita cang sing tercapai. Oh, cita-cita ciné tuh dadi dokter. Ah, dadi dokter ngurusang anak gelem deh. Oh, cita-cita ci tuh pasti dadi guru. Dadi guru? Oh. Ngajarin blok-blok. Oh, guru. Oh, pasti cita-cita ciné dadi atma sing. Adi ci nawang dadi atma. Men jeneng ci mah cara atma to. Lah, men cita-cita ciné pasti dadi polisi ya. Cang. Oh. Cang anak keluarga polisi nih. Oh, keluarga polisi ci. Dadong cang polwan. Dadong polwan. Kakin cang polisi. Kaki polisi. Mémén cang polwan. Mémé polwan. Bapa polisi. Bapa polisi, kaki polisi, mémé polwan, dadong polwan. Ah. Adi lengeh ci aliang polisi, ci sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Lain cang maling. Ngawag-ngawag aliang polisi. Wah, iki mau kéngkén nih. Dadong ciné polwan. Polwan. Apa adané mémén ciné polwan. Bapan ciné polisi. Ah. Kakin ciné polisi. Benar. Nglek-nglek ci aliang polisi sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Taén cang maling, taén nyai dayu jelek di gumi Bali né adi Érak aliang polisi. Wah, sing kéto maksud cangé. Wéh, Rak. Eh, Rak, kéné munyin cangé. Keluargan ciné polisi. Benar. Ci adi aliang ujian polisi, ci sing nyak. Kéto nak ngomong. Hati-hatilah bicara. Di zaman era baru nih. Era baru. Di tembok nak makoping awak-awak ci aliang polisi, aliang polisi. Men sing cocok yang dadi polisi. Men dadi apa cita-cita ciné sebenarnya, takon cang tuturang ke dané itu. Cita-cita tiang dadi pecalang. Aduh. Cang sing jo nyampang pecalang, pecalang adat to sing kéto. Cang hormat kén pecalang. Benehné ci yang dadi dokter lah, dadi polisi lah, dadi tentara lah. Iya, sing ngopi to, ngopi cang dadi pecalang. Men ijo istiméwan ciné dadi pecalang. Istiméwa dadi pecalang. Oh. Abesik. Abesik. Kaben sing meli. Oh, sing meli. Dadua, saput sing meli. Tetelu. Udeng sing meli. Ané meli? Adat meliang. Adat meliang. Tawang ci adat. Apa to adat? Adat. A. Agamané lan jagjagan makejang mapan iraga agama Hindu. D. D. Drestané lan jalanang. A. Awigé melangin. T. Cincapang aja makejang. Gawé gawang bang sing guminé. Oh, bener bisa masih memunyi laskar ini. Nah, udah ditelun pelajaran cang tuh. Oke, nah. Oke, napalan ci. Dadi pecalang, apa keris yang cang sing keris apa? Apa, apa keris? Apa ci apa? Nyempring-pringan. Empring-empringan bahasan ci, bahasa gunung san ci. Tawang ci nih. Adi sing empring-empringan nih. Man. Lepri. Engkén munyiné. Nang munyi. Sing Lépri gitu. Apa bunyiné to, Pring? Oh, pring-pring. Pring-pringan. Men istiméwa ci ngaba pring-pringan. Jadi kéné, Betara turun kabéh karena Nyepi. Dok, dok, dang, dang, dok, dok, dang, dang. Siap, ini mesti gamelan nih. Mesti gamelan. Oh. Niki seseorang saking napi? Balé Agung, mundur. Betara mundur, oh, Betara mundur. Wih, campah ci. Betara orang ci mundur. Ané mundur nyén? Panjaké. Panjaké, apa mundur apa mundur? Mundur panjak. Betara kan milu mundur, ada Betara melinggih gini, gini. Oh. Begitu. Seseorang kan api, pusat margi, dalam margi Balé Agung Sungkur di Budalé baru pertama. Itu udah ngawak-ngawak. Pecalang. Pak polisi sing bani kén pecalang. Sing bani kén pecalang. Oh, gitu. Kan tuh. Stop yang dari utara, stop yang dari selatan udah nyebrang. Oh, udah nyebrang. Oh. Kan kalau burung nyebrang. Oh, nyebrang ya. Nyebrang. Oh, ada sing nak dadong-dadong, aku banten berdua. Engkén. Nak bajang nih, jangan jangan renteng. Oh, iya. Oh, jalan, nak bajang, nyebrang, nyebrang. Kudu nomor HP-né, geng. Weh. Nomor HP. Nah, nak dua sini, nah. Nak dua sini, apa banten? Eh, ngalih bicarane, geng. Wah, mati. Tuh, yén dadi pecalang, teka si malu, mulih si dori. Teka si malu. Mulih si dori. Kemudian coba bakat itu, ah. Oh. Si adone dini di Jawa, terus, ah. Ngiring pamargan Sang Aji Saka. Sang Aji Saka. Dini di Jambu Dwipa. Yén ning raosang buat subawan. Oh. Sing sanang, Bos. Bawa, pada bawa. Lalan, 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 lalan. Inggih, Ratu Dwagung. Lén subawan Ida bakal maungu. Durus-durus medal palungguh Cokor I Déwa. Titiang sampun sayaga nyangkra sapangrauh palungguh Cokor I Déwa. Durus. Sang Hyang Surya. Prabasa pangaraning kula Pandawa. Inggih Ratu Dwagung. Angob nyukti titiang antana inggih wibawan palungguh Cokor I Déwa medal katangkilan sareng titiang sareng kalih. Menawi ring kayun pacang wénten runtuh durus. Oh, daging kadi aturipun nyaman titiang I Pérak. Menawi wénten runtuh pawecana katiba ring sikian titiang mangka sareng kalih durus mawecana angan palungguh Cokor I Déwa Dwagung. Nah, Paman. Inggih titiang. Cai Pérak, kita masih cai kulit. Inggih titiang. Lambangane jani. Dingin Paman pesanget ngajum angan gelah. Jeneng tawi melah. Masih wah, mesti cai. Kalau tamane jani gelah merasa bahagia. Mapan. Suba gumanti ton gelah buat penangkilan Paman. Sida napak tangkil ngajeng gelah. Né pinaka cihna, pinaka bukti. Inggih, Ratu Dwagung. Baktin Paman sepuset kenangan gelah. Nénten. Niku mantu latihan gelah. Nggih. Pang sida gelah ngucap amrisukan kang Paman. Puniki Ratu Dwagung, titiang waluya pawayangan Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija Déwa Palungguh Cokor I Déwa pacang mamargi titiang parekan. Pastika sampun titiang wénten ring ungkur Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, gumanti ning latihan Pak gelah. Paman bakti kenangan gelah. Kita masih gelah. Titiang bakti ring angan Palungguh Cokor I Déwa, Déwa. Ring dija malih titiang nyitayang bakti titiang. Nah, jadi, kan bangun Paman. Nggih. Paman. Lugra titiang. Mila Paman suba nawang. Buat oneng-onengan gelah. Inggih. Kadi rasa iman. Gumanti nunteng gelah maulid. Nggih. Ngiring mangkin baosang napi punika daging oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa, mangda panjaké sida tatas sareng sami mangda. Gumanti nika pang sida nulad Ida Sang Sadu Jana. Inggih. Sané kena saksih sekara. Nggih. Yan titiang nénten Palungguh Cokor Déwa sampun pawikan. Gampangané mangkin ini wewangunan sami sampun sedeng mamargi becik kakantenang antuk I Panjak. Napi malih subaktin I Panjak nyangsan-nyangsan sumuyub. Patut pisan punika Dwagung, sangkaning Palungguh Cokor I Déwa éling ring panjak, taler panjaké éling taler ring anggar Palungguh. Suéca Palungguh Cokor Déwa. Nah, ini gumanti anggon tetuladan. Nah, sesukat Ida. Pinaka ajin gelah. Nyakra werti nyakra dana, mawastu nang iwasika. Ya. Di pencingah ada alun-alun. Ring pencingah alun-alun. Ya. Nek metu. Paman. Puniki mawinan ledang kayuné kadi mangkin, Bu, ya, sapunika. Nah. Kaya Palungguh Cokor Déwa panjak sami. Pan sami panjaké dakating ledang, dakating demen ipun. Bakti. Bakti ring Palungguh Cokor Déwa. Apa ning ranaya? Tapi sangkaning wewangunané sami sampun sida mamargi. Waduh, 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 iwasin itu lagi baca tuh. Aduh. Sakéwanten, tapi ya, sakéwanten pikayun pisaja tulus pacang mecikang jagat. Nggih, mula anggon gelah gumanti tetuladan. Inggih, inggih. Kéngkén pamangkin ajin gelah. Pang sida lukas gelah. Di tatkala nyakra werti, nyakra dala dini di Jambu Dwipa. Inggih, patut pisan. Sida I Panjak marasa. Inggih, patut pisan. Risampuné bénjang pungkur Palungguh Cokor I Déwa ngentosin linggih Ida I Aji. Nah, mangda wénten pinaka anggén cipta ten sapunika. Nika temon-temon kuasané ya sapunika. Nah, kéwala Paman. Inggih. Adané pukulan gelah lakar ngrauh. Nah, pukulan Paman makarua terus ada lén Paman. Inggih, tapi terus. Yén diamutuné kadi rasa nyatur désa gelah. Ini nyatur. Ngruruh tongos, ngripta wiadin mangawiné Paman. Sané mangkin arsan Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Nah, iraosan gelah cara majeng-ajengané. Inggih. Apa yén gumantiné bes pepes saja? Sinah wana. Sinah wastu. Ngelap. Patut. Itu masih. Nggih. Dot lah, pang prasida. Kemu luas ka Kulina Bali. Mapan suba kloktah koné kraosan. Ring Bali. Benar. Sampun katoloktah ring Bali kan sapunika. Ada Gunung Agung. Nggih. Itu masih Gunung Batur. Wénten Gunung Batur. Wénten Danau Batur sané sampun ketah. Itu téh mawinan. Mangkin arsan kayun gelah. Pacang lunga ka Bali. Nah, men kéngkén Paman saja lah kan gini. Titiang dot pisan mangda uning ring kawéntenan jagat Bali ini. Patah titiang taler sareng ipun I Pérak, manah titiang mangda polih titiang ka Bali. Nah, kéngkén. Jadi mapan ada runtuh wacana Ida I Aji. Pang prasida angan gelah sida tangkil semengan jani. Jadi mula otak pengamu. Iri, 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 iri. Terus, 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 terus. Yang becik kapanggih titiang Kor Déwa niki. Duaning kadi wacanané klanjang lingsir, rahina mangkin pacang wénten. Ini mantiné beneh, Paman. Nemu gelang dadiné. Gelang gumanti lakar sida pada tangkil. Nah, yén suba siaga lah. Pada dada panah, Mas. Ida anaké lingsir sampun pacang medal iriki ring paseban. Nah, jadi kita bakal nggak malu. Ya. Paman. Jurus Ratu Durus. Nawang, nawang titiang pangapit. Luir péndah kadi pamijilan Ida Sang Hyang Candra. Galang apadang paseban duwé sakéwanten nénten ngwetuang panes. Maka cihna sutejan sang maraga mautama makadi angan pamupuk Cokor Déwa. Inggih, inggih. Sapohin titiang werda anyanan Cokor Déwa. Jaya Wakti Ratu. Duaning sampun jangkep puniki Ida Yana, petak jana duwé sami tangkil ring ajeng Cokor Durus. Minakta wénten wecana rahat sané katiba ring petak jana duwé sami. Sapohin, sapohin wecana. Iya, patut pisan kadi punika, Tiang. Napi kacantosang ring malih kalian Paman aja. Pangapit gelah. Itu masih. Harapan gelah aja makejang. Inggih titiang, Ratu Agung Lingsir. Iya. Saja pisan ada janji. Sapamedal gelah katangkilin pada para bawa danda manik tulis manik. Gelah. Paundukan gelah. Ini yang perlu di ngameling jagat. Ya namuni suba ben. Ngreptiang ngemel. Suba jani kanti makejang pada asri. Ané sandang katetesan gelah ané jani sing ada lén, yén namuni té suba. Mirib ada pakrimik panjak. Disubané melah jagaté kéné mapan kasa belah ajak ibu. Inggih. Purun sakadi titiang atetangi atur risasat Palungguh Cokor Déwa sampun ngadeg kadi mangkin. Niki sampun sané kabaos pikolih pangrencana duwé, prencana pangabih-pangabih duwé sami. Saika saingkup utamannyané. Kadi linging sastra. Kasayan ikang papa nahan praya jana, jana nuraguni tuin kepang. Yén sampun gumanti pakéwehipun i panjak pikayunin Palungguh Cokor Déwa. Napi malih sida pacang icalan pakéwehipun i panjak. Majanten pisan sampun. Panjak duwé sayan-sayan tebel subakti ring linggih Cokor I Déwa samalika. Sumuya pacang artinin jagat duwé mangdané prasida gumanti kerta. Dumadak dumadik. Langgeng kakertan iriki ring jagaté kapungkur wekas jagat Jambu. Oh. Manut kadi titah Cokor Déwa. Mangdané titiang prasida nureksain panjak Cokor Déwa nika ring Dados ring pamargi nuju panepi sira nyluksuk titiang. Ring padunungan panjak Cokor Déwa. Nuwun titiang. Sengu semitan panjak Cokor Déwa kira. Saha salulut asih kelawan. Punika cihna wantah bagianipun dados panjak ring Jambu. Semali. Wénten aturipun ring titiang. Mangda titiang nglantarang suksmaning manah. Duaning Cokor Déwa sampun madana-dana. Suéca ri panjak Cokor Déwa ring gunung. Mawastu panjak Cokor Déwa sami tan kirang sandang pangan. Puniki wantah sangkaning wicaksanan Cokor Déwa, widandan Cokor Déwa nyata ngamel jagaté niki ring jabunipun. Bos beliné wau, riantukan titiang uning. Asta prapta pramidang Prabu Danurdara. Wah, adi peperangan sampun. Mahawinan sinamian panjak. Sinamian panjak. Mawastu pernah. Bareng medal. Pencingah pada Prabu. Taman kalau gantian tuh beda hari. Anak-anak, anaknya waktu mau baru. Itu rasanya dia dua baru, berbeda. Adi, saja pesan mula adi atur Adi, itu masih paman. Lalu, ya, cening, Pak. Setotané ngameling jagat. Nak tuah mula to, ané abdiang aji, pang prasida jagaté kerta. Di panjak rahayu. Riantukan beli sareng titiang sampun maraga, sampun napi lalu. Cening bagus, Déwa. Bepirengan Déwa kénkén baos ipun Déwa. Ané kaping. Mapan ané jani rumasa aji suba sing. Cening pinaka putran aji sinilih tunggil. Ané sandang kanglanturan linggih aji sing ada nyén. Inggih, mamedang ugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Ratu Ibu. Aksi semapang bakti titiang. Mangda nénten malarapan saking titiang niki. Aji kalih tiang ngemahang cakra wibawa ring sikian titiang. Aksi semapang. Dados kaselengagang rasa titiang. Nampa nyuun sakadi wecanan aji ring sikian titiang. Mangdané titiang nyakra dala nyakra werti ngentos linggih aji. Aji. Boya titiang pacang tulak sakadi karsan aji. Duaning rumasa titiang ring padéwékan tanpa duwé muda jati. Napi malih wénten iriki sané kanucap awit seputran jagat sané sampun kalanjegan niki, kramané kasungkem nancep di panjak. Patut sira ja gumantiné pacang ngamel sepak siku seperti nyakra dala iriki, patut kadampingin benar dan ada suara sakemawon. Ampurayang sakadi titiang, gumanti titiang santi munabos kosaki. Malih pidan wénten wong pawistri sané mautama, tur maning nglarang pati prata sakyang laki, ritatkala punika titiang pacang ngiringang sakadi mungkin bocanan aji. Oh, bagus. Nak suba patut, I Déwa. Pang ada nyarengin, I Déwa, ngampingin, ané kabaos Arda Naraswara. Ri sajeroning lakar misi jagat, angawurah, nut sebelas. Lawak ya. Puniki wau kayun sané mautama. Napi mahakwin? Duaning Ida rumasa nénten jangkep, durung jangkep pacang ngentos nggih Cokor Déwa. Punika nggih mahawinan Ida masangkil pacang nyangkepin sapunapi paripolah ring Nyakrawati. Yén ring manah titiang néwék ngiring ngirumun paicani mangdané jangkep pamargi Nyakrawati, mangdané jangkep pamargi ritatkala Ida anaké alit bakal ngentos. Wénten titiang nunas ring Cokor Déwa Agung Alit. Sampunang sué-sué. Duaning mangkin pamargi mangkin kadi turah ring jaba aturang titiang. Atma antuk nyerang, sira uning kabénjang. Mangdané nénten puput panataran Cokor Déwa. Yéning amun niki sampun sukertaning jagat ring jaba. Paman, sing gumanti Paman semuanya, kapan gelah suba gumanti man masemaya kelawan Nyai Perak kelawan Ibu Lik, Paman. Ibu, wénten titiang pedek tangkil ring Ibu. Duaning gumantina melah titiang. Mula Ida Sang Sadujana sih sekar ngulik daging sastra. Nika té mawinan titiang pacang ngripta mrika ring Purina Bali, mangda prasida ja titiang uning tatas punapi ngawéntenin adat istiadat desa anu wénten kerajangan Purina Bali. Matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Nalar Ratu Gusti Patih Cereng. Kayun Ida Yanak tambang ané mangkin ring ajeng Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Gumanti durung jangkep yukti Ida Yanak pacang ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Arsan Ida Yanak pacang lunga ka Bali jagi ngripta. Pacang lungsur mapamit ring ajeng kadi mangkin, titiang pacang ngiringang Ida Yanak. Yén baos kadi mangkin ni, aturang titiang, titiang nunas doa restu ring Palungguh Cokor Déwa. Pacang madaging pisan kadi atur ipun I Perak. Titiang jagi ngiring Ida Yanak rauh ring Bali. Duaning titiang manahé mangda uning titiang Bali. Punapi punika kalokah sampun. Nggih. Dahat utama pisan Déwa. Ida ngeling sajeban jagat. Ngalih kaweruhan, mawasu. Berarti ngetang pabesanipun ini. Disubané yén Ida rauh ditu ring jagat Bali. Dosa. Sabar, sabar. Ajak Bali. Oh, mantep. Bangsa Bali Déwa ngajak. Kéngkén Bali. Ini seni budaya Bali ini, ané suba ngelokah, ané madan seni Nusantara. Élingang, élingang, Ratu, sekadi runtuh nyanan anak lingsir. Nak sampun kedal ring Bali mangkin nangun Sat Kerthi Loka Bali punika. Ya, Paman. Kéngkén ja gumantiné pang prasida. Patut nyidang nulad. Nah, nulad. Kéngkén kula paling di Bali sih, Paman. Napa? Ya. Inang durung lebih terang kebaosan kowe terang. Naon dia sampun sampun nganti semangat pacang. Inang kadi marah, kadi pramun, pramun tanpa lain, inang enten pacang muputang bicara, muputang karya. Daweg titiang. Yéning kangkat atur titiang Dwagung, duaning Cokor I Déwa, kadu Agung. Pada Mangké punika pasemetonan sampun maraga putus irika ring pati. Manah titiang. Yéning sang sampun maraga putus, pastika sampun uning ring sapunapi dresta purana sané mamargi nika ring Bali. Awinan yén kangkat nah titiang, mangdané Ida Yanak matur yén tangkil ring Ida Sang. Cening bagus. Kéto masih paman ajak titiang. Yéning suba buka kéto kayun Ida. Angayu bagia. Aji nirengan. Apa té hawanan buka kéto? Lo aturné buka i paman. Lo. Adané pasemetonan ajiné ditu, Ajung Wani Déwané di pasraman Wirsari. Patut I Déwa simpanin Ajung Wani Déwané. Patut I Cening ditu nunas petekek-petekek, setolén I Déwa Kemu. Pangripta kajagat Purana. Tadi. Yéning gumanti asapunika, nanging jagat pati gumanti do. Panggihan, mangda wénten nyareng Ida Yanak, titiang jagi sareng mrika ngiring Ida Yanak. Oh, paman nak milu. Mangda boleh. Titiang ngiringang Cokor Déwa. Titiang gumanti ngiring Ida Yanak. Titiang ka Bali, kalar. Duaning sampun puniki bebaosané, menawi wénten kirang langkung iring malih ring puri baosan ya sapunika. Paman? Paman Arya Pamekasan. Masih paman. Melangsan yén ngabih putran gelah. Yén ada, mudah-mudahan paman kemu ka Bali, tapi amok. Pang ada sané matur ka puri. Inggih, sampunang Palungguh Cokor, sumliya ring ayah titiang. Ati rasa urip titiang pinaka tantangan banget ngatur ayah ring bumi. Butuh ganyen pati pamané. Terus, terus, ah. Inggih. Bagian titiang pacang ini Cokor Déwa niki. Inggih, pusaka pemurukang sakti duéné. Kang ayang malih abos-bos, ri sampun mati. Lunas suci pembahagian. Mula saja, raos Déwa. Len jani tunas icang cening di Praja. Pang slamet sadia rahayu, pangarginé cening kabéh. Terus, terus, terus. Ya. Mapan ada nyén keneh paman buka kéto gumanti suksmayang. Nah, jadi sekolah luar patut paman lakar ngabut tahunan rumahnya. Inggih, duaning joh pamargin Palungguh Cokor Déwa. Nabiang parakan duit, yakin nabiang. Inggih, inggih. Terus itu Bang Sito. Terus. Wow, keren. Luar biasa. Biasa di luar. Om Swastiastu. Tengah selam nak balik. Om Swastiastu. Nah, pakai itu, pang seken anak Bali. Ampura, penonton sareng sami, sila. Méméné Indomie, bapané Indomie, maka jamadan Indomie. Ané mai ajak kamu ayam. Niki anak alit, nak luh. Cegek. Sira madué, mriki rereh di belakang panggung, ampun ngeling niku. Bobang kembung-kembungan sing nyak. Bang jaja baru besik. Wah, buangan besik itu padahal seduk ini batu. Sing biang nasi kan ngajak mai. Mau ayah ada ngajak. Ampura, Bro, sami sira madué jadi kita di Jawa niki rasa anu. Ingetang ngajak nak cerik tu, ingetang bumi ramé kok kéné tumbén. Bumi Bangli ni ramé kok kéné. Yén makado pemimpinné. Oh, tepuk tangan. Adané pimpinan. Setata ngiring gelah. Uling gelah nu cenik kayang duur buka jalan. Sing rereg-rereg saja pangubaktin bibiné kaping kedanda Bagong Sri. Ini pangubaktin titiang dan sana perlu coba. Bapak nekan batik. Nah, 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 nah. Jam tengah telu mulih cang berita. Pak, batik. Tumpangé ulung. Tumpang ulung. Nyén ngulungang? Oh, sing tawang cang. Lu ngorang cang nah. Adi ngorang. Berarti ana mengundang masalah, ana seniman. Saya pun juga seniman. Yang kita ajak bicara siapa? Jangan anggap sepele para penonton. Banyak kan penonton intelektual. Berbicara masalah badé, bukan cang ulungang. Kabel itu. Kabel papat, dua metumbuk, ané dua nu babaro hidup muda. Ini apa filosofi, apa maknanya dari tumpang itu, Pak? Apa maknanya? Apa, Bro? Karena beliau seorang maestro juga sekaligus pahlawan Bangli untuk kemerdekaan Bali. Sederhananya begitu luar biasa. Sing perlu kena teka-teka, yang penting ragana sederhana. Jangan perlu pengakuan, yang penting dunia sudah mengakui bahwa beliau adalah pahlawannya Bangli. Oh, apa buat ya? Yang burung, eh. Dan di Bapak Bupati tiosan ring Bangli. Itu. Klungkung menawi wénten, Gianyar menawi wénten. Iya, ya. Ijo. Ledangan. Burin aman minum dah, antak botolnya aman burin. Bapak Gubernur Bali. Hah? Tedun. Pak Gubernur? Maksud ngaji kesiap sih lu. Pak Gubernur tedun itu memang alih kesiap. Oh, ampura Pak Gubernur. Oh, anu, rabi duéné wénten ya. Coba bener ngujang rabi dané di kurang. Sing tawang ci. Engkén, engkén, engkén. Masalah. Hah? Ampura ring Bapak Wayan Koster, Gubernur Bali, sané subaktinin titiang. Betul. Purun titiang aturang sapunika ring Bapak, titiang polih dumun nostalgia ring nyonya. Ring apa? Sing dingeh aja? Takonin. Oh, gitu. Ring jebos sing ngigel. Ah. Ah, anu Ibu Gubernur ampunang budal nggih. Nah, ada nostalgia kencang tuh. Oh, gitu. Wah, beliau. Apa ben jani? Ah. Ané lanang masuk Bun Bali ini. Saja. Didukung oleh beliau karena beliau sendiri adalah seorang seniman. Oh, gitu. Oh, pidan malu. Oh, barang ajak ikan drama, pidan. Bukan drama. Men? Cara jani ini kan sinetron, pidan nak lén. Ci, Pedro dari apa nih sinetron? Wedang. Dari batu-batuan. Hah? Batu-batuan kéngkén? Men tadi apa? Cang pendukungnya, oh, Pak. Beliau adalah pemain intinya. Oke. Hanya terkait antara pendukung dengan inti, tidak boleh dipisahkan. Oh. Ah, pencang tumbén cang ngigel mai. Oh, yén pidan saya deh, cang kan nak maro-maro di pergina yén pidan ada. Lah, cai kan seniman di telun masih ingusan di atas kepala Anda. Yén cang orang kan, Hah? Yén jani ngigel, walaupun tidak kéné. Tidak kéné dah, kan? Sing ada payung. Apa pajangan pergi dulu? Sing. Men? Pidan yén cang ngigel, Hah? Keliling tuh. Hah? Tunggu ngigel, panggungnya rabné séng. Oh, rabné séng. Rabné séng. Begitu? Begitu tunggu sing payas, masih patut séng masih gitu. Si anu, kalau di sini, kampil. Masa mesti kampil? Pang sing ada nang mau balik. Pang sing mabalih meli karcis maksudné. Oké. Oh, penggalian dana. Oh, maserung kéto. Maserung. Oh, maka maserung ané macelep misi karcis. Oh. Tongos sing mapayas. Sing. Oh, sing, tongos sing ngigel. Hah? Tongos sing ngigel biasa. Ada, baru orang sabar, apa yang tongos ngigel bedah, kok. Baru pada sing, baru pejak to. Oh, cang ngerti, cang kan sini. Tongos sing ngigel lagi terpal. Tongos sing mapayas? Anu sing. Oh, jegjegang. Pang sing sing ya. Maksudné? Men koné ci engkén bareng orto, yén pidan sing kéné, misi panggung, cang ngerti ngomong aja. Ci ngerti apa sih kena dua? Ngerti, ngerti. Tongos ngigel, terpal. Terpal. Tongos sing mapayas, Hah? Ramé, sing. Jegjegang pang sing sing. Ah, cicing ibu, eh. Sing apa maksudné? Men ci, jegjegang. Ci nemu pregina lengeh, ya betawang sing, sing, sing jegjegang, tepénan nasi bangkok. Ah, badah. Sing. Sing, sing. Ané kéné apa? Putih. Oh, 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 oh. To adané aluminium, bungutné sing. Eh, cang ka toko bangunan. Nggih. Sing ada orang, "Oh, Pak, tiang meli menium," sing ada kéto. "Pak, tiang meli rab seng." Sing juk, "Pak, tiang meli rab jegjegang." Ngomong cai ya. Sing yo kéto, mara cang mabeda orang ci sing setia kawan, sing dadi kéto, mara sing gamelan sing mamedih. Oh, ci bono pihak. Wih, timpal cai konyang nyén sing nawang. Ci ban pregina. Men. Matiba ada penabuh. Timpal, ini penabuh. Setia kawan, setia sekata. Saja. Jelema ngomong, sombong, cai. Yén cang, uli pidan dadi pregina kéngkén. Nggih. Seia sekata, apapun perintah, saya laksanakan. Oh. Tidak boleh lempas dari perintah to. Oh, to setia kawan. Ya. Yén timpalé demen? Demen. Pétruk milu demen? Ya. Yén timpal ciné sebat? Sebat. Oh, berarti ci setia kawan? Bener. Sing gugu cang, ci 100% bogog. Eh. Nah, apa ada di dané? Apa ada? Bapak, bapak nih aparat pemerintah. Eh. Cang berani ngomong apa adanya, ada bukti, ada fakta. Bener. Pétruk sing setia kawan. Apa bukti cang? Iya, dolar mati juga, sing milu mati. Timpalé, penontonné mau surya. Si jeg uling. Sing ada lénan sing gaé ditu ora. Benci. Jeg uling, uling tuni ci lén, kanggo matiang timpal ditu. Tumbén diajeng ada murdaning jagat ngidang ci ngamatiang pregina wayah. Ada nasi kotak. Ada. Ada. Cang lah domané. Begitu? To amah. Cang ini hal ini lah. Sing cang kan merasa diri anak. Anak generasi, anak milenial. Punya kelebihan, tapi pikir kekurangan Anda. Pasti ada. Orang tua, bagaimanapun kekurangannya, kelebihannya pasti ada. Tolong kerjasama anak milenial dengan orang tua. Jangan coba-coba kelebihan anak, kekurangan saya pasti saling mengisi. Nah, kalau bilang sukses, oh, bilang aja ulang tahun ke 818. Tumbén cang ngigel. Tumbén, biasanya kan? Sing ada upah. Jadi, masyarakat, lén Covid, titiang medem telung tiban. Sing taén ngigel. Ih. Di jani, tumbén cang. Pramana bagia titiang. Saja. Ring murdaning jagat Bangli. Bapak Nyoman Sudanar. Luar biasa. Sang Nyoman Sudanar to. Oh. Hebat. Ada mirip, kéngkén mirip. Iya, itu sing nawang. Bapak Nyoman, Bapak Sang Nyoman Sudanar itu dengan wakilnya begitu luar biasa. Oh. Menyerap aspirasi. Aspirasi masyarakat. Aspirasi para pemuda. Oh. Oh, makanya jadi caranya apa tujuannya drama gong nih? Kéngkén. Memberikan penghargaan terhadap seniman-seniman tua, khususnya untuk Pétruk. Suksma. Ring murdaning jagat Bangli utawi wakil duéné. Iratu sampun peduli ring déwék titiang. Perhatiannya luar biasa terhadap seniman tua. Iriki genah ring paban titiang ring Siwa.